Shalom, mari kita salut na amang inang. Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah. Pasahaton, selamat hari Minggu madihamu amang inang. Remaja naposo bulung nama dohoti ibadah di gereja nang di Bagasta Marsada-sada. Selamat hari Minggu madihamu amang inang parhalado nami. Hurian itu hata nahina holongan marsadaniro hamahita muse sadarion lao mamuji tuhata di minggu okuli atong sian nasaroha dohot haporseaon tapasangap ma tuhatai tapuji maibana marhite ede pujian songo topik ni mingguta sadarion marsoba sian nasaroha tude bata tapuji matuhata marhite buku ede 580 sada ayat sada sahatu ayat tolu sangap di Jahoba. Sangap di Jahoba nasung timbuli
guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Saitong do mameregi mataku tu Jehova, ay iba na do mangenet patus yan jorgong. Say do pakon maahu, jala asiro hamdiahu, ay pujung jala dangol doahu, ho do alet Jehova dihalungut torohaku, ale de bataku marhapo satu ho doahu, say unang pailaau. Haleluya. Martangiang mahita. Alea manami na di banwa gijang para siro hana sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anakmu nasasadai. Dileho kodo ibana humoko pami mamor saddo sanami sahat tuhau pinar silangi. Sai patogu marohanami asa unang ganggu rohanami makka porsiai hasesani dosanami. Asa unang madelihami jala alani dosanami. Alai asa positutu rohanami di asini roham nagudangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Anak haholongan ni rohami. Amen. Tapuji Tuhata marhite buku ede 500 ono puluh sada ayat sada dohot 2 edehon debata. Patik ni debata di minggu tasadarion imana dienet sian patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo ahu do Jehova debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon dang jadi goramu jala dang jadi sumanonmu manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaun. Rodi na di bagasan aek na di torunitano yang gotunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna ai honauhum na dosogot akkana marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamu mapabediahon ari minggui dinaono mari maula hamu nasa siulaon muna alayang guari papituhoni ari paradiana ni Jehova debatam doi
dang jadi ho mangula anggo dinasadari i manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Ro dipinahanmu, ro dipangisi ni hutani halak pe na magibati hutam. Ai dinaono mari do ditop pada bata, langit do tano dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do ubahena di pas-pasu de bata Jehovah, ari paradiana nai jala di parbadiai. Atong rap mangidogogo mahita tu de bata taringot tu namang ulahon patik nai. Ale de bata. Amin. Tapuji Tuhata maredesian buku ede onom 182 ayat sada dot ayat 2 ale Tuhan asiroham. Poti madosata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitop panasana dong paruhum natigor na manguhumijol mamanisia. Narodo hami tujolo manopoti dosa nami akan nahu ulah hami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sia tubuh-tubuh ni rohanami naroai nang sian pakkatayon nami nasoture ro di pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami natamasi tutu dohona uhum hami alani dosa nami i alai natarsol-sol bagi dohami noaing alani i asi maroham di hami ale debata nami pardenggan bahasa jala parasini roha doho ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sahisaya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matodim parbadia itu rohan nami be. Asa tarbahe kami manguloi ho. Di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabi sahat hami Tuhan ngoluan nasora suda. Na pinar bagam dia kenal porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Roh mahamutuau asa mangolu to dimuna, ninna Tuhan Jehovah. Tungsu rarara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botar do bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasuba, gawe songon hapas do muse. Hasangapon madi debatana di gijang. Amen. Tapuji Tuhata marhite buku de 410 sada ayat sada dohot ayat tolu nang perara dosamu. Tajahama epistel di minggu tasadarion imanatar surat di Yohanes 4 ayat 20 sahat 26. Yohanes 4 ayat 20 sahat 26 laus tajahama marsikat sorin. Didokado martangyang ia opunami gabe didokhamu ikon Jerusalem do partangyangan. Nungi nina Yesus mamandok ibana, porsea maho diau ina, naro matikina, gabe dang pola bedolokan, manang tu Yerusalem, pertangyangan tu amai. Di sobahamu do na sobinotomuna, huboto hami do na husobahami, ay bangso Yahudi do haroroani haluaon. Alain naro matikina, jalan nungaroi nuai, gabe di bagasan tondi dot hasitongan martangiang aka partangiang natutu tu amai ayaka partangiang nasongoni dipangido amai Todi do anggo debata asa akana martangiang tu ibana patut martangiang tu bagasa todi dohot hasitongan. Dungi didok boru-borui mamandok ibana hubo todo naneng roh Mesias namargo war Kristus. Ia dungro ibana baritahonon na dosa luhut nai tuhami. Rahmahita maca hadi ayat 26. Dungini na Yesus mamadok ibana doi nama katai dohoto. Ido sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji debata marhite punguan ina para hari Kamis.
Tabuji matuhata marhite bukuede 180 sia ayat sada doho tolu. Hola sada de batata. Tidak ko maha porsiaw tay songon nahina tidak ko nidongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na satu dosan natu mapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imanan itu boni si Maria nagabi-gabi siato di porbadia adorang sauguhan Ido tuhata na tumang taberit di panguman di selatus nama tetar pazel lo ibana di hau pinarsila na tua tu banoru turun di tanom namulak mangulu di bari patuluhon nama naik tu surgo laudu tu siamu daripada Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di si maibana pai mangulak sugut panaon mau mangulak na mangulu do namate au porsia di perbadia jalarong sadahuria na badia Uria hadapan halak Kristen akan abadia. Do dia sesali dosa. Do dia taina mandok. Mula mangulu disogot dahini halak nau mate. Do dia nguluan asura sudah. Amin. Tapuji matuhata marhite kor amasion. Tatangihon majolo tikting namasa di minggu sadarion. Huria nani haholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Sonari tatangihon ma titing ni huriata di bagasan minggon ima minggu tanggal 12 Maret 2020 tolu. Na parjolo guarni minggu. Guarnai minggu ta sadarion ima diguari minggu okoli dohot topik marsoba sian nasaroha tu debata. Na paduahon jadwal parhobas. Situa insinyur Hasaragi marhobas di permingguan arian pukul 10 di HKBP Pospel Cirarap. Na patuluhon mangapuli di hari sadarion minggu tanggal 12 Maret 2020 tolu masuk pukul 10 sia 30 di Patupa Huriata do acara pangapulion tu diwa inganan na parjolo keluarga situa H RH Ritonga SH Inang H Guru Aritonang nama ringanan di Perum Dasana Indah Blok SK Tolu nomor 12
RT 008 RW 015 Bonang Indah masuk Wik Judea. Siala naung jumolo dialap tuata natoras boru ni inang boru aritonang ditiki naung salpui. Napa duahon keluarga R Sihobing inangi V boru Siburian nama ringanan di Jalan Parung Panjang Blok Sada nomor 47 Legok masuk Wik Bethlehem. Siala naung jumolo dialap tuata natoras boru ni inang boru Siburian ditiki naung salpui. Saya tuhatta ma na mga pulis ude keluarga na tininggalhon ni naung jumolo modingi. Napapaton pertanyaan pamuhai dari Rabu Nanaing Ro tanggal 22 Maret 2020 masuk pukul 20 WIB manang pukul 8 bodarina maringanan di gereja Nanaing di Patupa huriata do pertanyaan pamuhai marhite titingon sinosohon matu sude ruas ni huriata asa madohoti pertanyaan ni jala sude punguan kor kategorial dohot wik radema laho patubegihon edde puji-pujian tude bata na palimahon iuran bulanan sinosohot tu sude ruas ni huriata asa radema pasaton iuran bulanan tu huriata marhite siktua wik nabe manang langsung dipasahat tu sekretariat na paonopon pelean permingguan pelean sekolah minggu hamauliateo dohot peleanan bulanan keluarga boy may tapasahat marhite setawek tabe manang sekretariat gereja manang ditransfer langsung tu rekening bendahara huriata na papituhon parhepengon dohot torop ni ruas di permingguan naung salpui boy mata jaha di file naung dipasahat ni huriata marhite WA di ganup grup di wik na pawaluhon selamat ulang tahun sahuluhut parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur goklas ni rohama sude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe ima siat tanggal onom sahat rodi tanggal 12 Maret 2020 hatani tuhata si peopota ima na tersurat di Lukas biduonom ayat 31 iyai na pinangidomu naing ma bahenon ni halak tuhamu ima bahen hamu tu nasida aka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot dripe boy ma tajaha di file na naung di pasahat ni huriata marhite WA group di ganup wik tabe sonima titing ni huriata di bagasan mingguon di batama nama masu-masu kita salutna amen. Tapasahat ma peliata marhite pelian kantong sada adot sada B laus taidehon ma bukueda nomor 430 beta sai taidehon ma
Gohi mahami ale Tuhan di baga satodim. Dinalaho patubege ho katam parbisuhi hami. Dinalaho tumangihon leha tuhami habisuhon. Asa mangatu si hami dinalaho makanguluhosa. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Di hamu amanami inanami remaja na poso bulung ruas ni huria ni Tuhata. Hata ni debata di parmingguata sadarion ima minggu okuli. Tersurat mai di buku Pesalmen bidusia 15 ayat sada 1 ayat 10 sada. Buku Pesalmen bidusia 15 ayat sada 1 ayat 10 sada songonon mahatana hujahahon mahadihita. Betahamu itaedehon ma Jahoba, itaolopon ma partanobatoan ni hatuota, itadapoton ma tujolo ni bohina marhite-hite puji-pujian, itaolopon ma ibana marhite-hite ede. Aide bata na tipul do Jahoba, jala raja bolon mengatasi sude aka debata. Di bagasa tangan na do aka ojahan ni tanoon, jala guru di ibana do pucun ya kadolo. Guru di ibana do laut, jala ibana do tumopasa, jala tangan na do jumadihon tano darat. Beta hita manukap dohot marsoba, marsinggang mahita tujolo ni Jahoba sito pahita. Ay ibana do debatata, jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni tanganna, sadarion out ditangiho kamunian suarana. Unang mata kangi hamu rohamuna, songon uju di Meriba, songon ari uju di masa pangujunan di halongonan. Ujunan ni aka opomuna au, tung diuji au, atik penang di ida nasida pabahenaku. Tung 40 tau bolo leleng na au marbias-bias mida suduti. Jadi nikuma bangso parrohalilu do nasida, alaidang ditada nasida akadalaku. Jadi pola maruariau di bagasan rimasu, molotung masuk nasida tu para dianakku. Disido saat nihata ni Tuhata, horas ma dihamu salhutna. Tamado hita madok moleate tu Tuhata pardenggan basai, ala asi dohot holong ni rohana na mangaramoti hita di pamatang nakpartodion, boy hita marpungo di bagas joro ni Tuhata sadarion. Mamuji do pasangapon ibana marsangap ma Tuhata. Di hamu amanami dohot ina nami sadarion di minggu tanggal 12 Maret nung asahat tita tu minggu okuli. Kurang lebih 3 minggu nai saha nama hita tu parningotan ari hamamate manang Jumat Agung. Di minggu okulion pakulingion ni debata mahita namar lapatan saitong do mengaranapi mataku do pak Jahoba, mataku tetap terarah kepada Tuhan. Minggu okuli mengajarkan kepada kita, marilah fokus kita itu terarah kepada Tuhan. Marilah dasar atau tujuan hidup kita itu sepenuhnya kepada Tuhan. Adong pos ni roha, dohot adong roha namangusadehon di bagasan hagaleon ni ibana songon manusia, dang tuk ibana baluaho dirina dohot maniop hosana molo marpangusadea di ibana tu pikiranna nang hagogoon ni portibion. Dia harus tetap kembali kepada Allah. Dia harus tetap melihat bahwa di belakang ada Allah yang maha ajaib, di depan juga ada Allah yang maha kuasa. Marhite perpesalmenon lambagas mapanorangion na pinasahat ni perpesalmen taringo tu minggu okulion. Buasa tutu mangaranap saluhut na aka si malolong ni na porsea tu debata. Jala sihol ni rohana songod dia do. Ubahen na tubuh kerinduan yang mendalam di dalam diri seorang manusia. Haruslah
terarah, terfokus kepada Tuhan. Karena tanpa Tuhan hidupnya hampa. Di Mazmur ini, di pasal yang ke-9 ini, pemazmur mengajarkan dua hal, yaitu konsep ibadah yang benar dan konsep ibadah yang sia-sia atau yang tidak benar. Konsep ibadah yang benar itu ketika didasari bahwa saya merindukan Tuhan dengan memiliki sukacita yang sangat mendalam. Iko sobau kudu debata di bagasan las niroha dohot na marulupolop. Iko patuduhonok kudu paredeon natung masay denggan. Marhite paredeoni masuara honokku tung masay mardapot-dapot do pasu-pasu ni debata di panggulmito ni nguluon. Dang dapot tui marhite aka perbuai ni tangan sinamot na arga dapot tui marhite hahipason. Dang dapot tui marhite hahipason alay dapot tui marhite nasahat poda kutu akka yanakoku ipe pasu-pasu doi molo sahat poda ni akka natoras tu akka yanakon. Ada sahat pasu-pasu doi las niroha ni akka natoras doi molo sahat akatona tu akka yanakon. Jadi dia selalu melihat hidupnya itu haruslah memiliki persekutuan dengan Allah. Ikon marsoba doau tu debata. Di bagasan rohana marolopolop, di bagasan rohana setoktong bersorak-sorai. Ditikiro akalas niroha, wajar marlas niroha bersorak-sorai manoba debata. Ditikiro akaha mauloni pe pojot nirohai pe parukiloni pe ikut di bagasan paredeo doau dinalaho mamuji pasangapon debata. Taparhatu tu jala tahapor siai doa kamang doho tinang. Martod dido hatani ede na adong di bukuta buku ede. Tuk doi mangalabohi pakilala ata. Jala tuk doi dinalaho mangalehon panorangion diganuk akapikiran narudut na adong dihita. Songon halak kristek kita na marhuria di HKBP. Adong do rapiga-piga siap kita na margogo alani di hapor siai ibana. Hata ede nagabe favorit di ibana. Baka sudedo akka pinopar na maboto on lagu kesukaan ni bapa doon. On lagu kesukaan ni oma doon. Ala dibereng si sahalaki boy do gabe jamitan na mangolu ede na ni boto ni ibana on dinalaho madongan ni ibana di panggulmito ni ngoluon. Misalna na sejut-jut gabe ede favorit iko Jesus do dongaku. Gudang doa kahalak makalomohoni bahkan mabaini songon ede si pargogo di ibana. Gudang. Jadi hita petutu adong do piga-piga ede nagabe ede favorit natuk gabe jamita na mangolu tu hita. Terlumobi ma akka parkor. Tabani akka buku ede na adong di hita saya dong do. Sian piga-piga kor na adong dihitai gabe favorit. Bahkan dak taboto penotna, taboto hata-hatana. Allah terlalu favorit. Dak sesuai penotnai, alay alaboy menyentuh mamakulingi hita. Beturus tarak-rak do songoni manang songod dia pe. Jala ido emosional ni HKBP memang. Terhata-hatanai ma ninna do molonunga mengajar ko. Karena bagaimana menurut kita mempelajari not itu akan mengganggu kita untuk memahami lagu ini. Alay hola dapo sadanay si tarik dua na may si tarik tulu. Ay tanpa nope diboto do mabuat dua na doho tuluna. Ada emosional untuk menyanyi dan itu adalah kebanggaan buat kita khususnya orang Batak. Tanpa memiliki not pun bisa langsung mabuat dua na, mabuat tuluna bakal 5 dohot opatna. Alay molo itor ni paksaho jolonot. Tulu bulanot tu ono bulano penon dang rasa hati molo tuk saha pei belum molomot tado mabain noti dak sesuai not. Tetapi kita lihat orang yang menyanyikan lagu itu tidak terganggu dengan itu karena dia benar-benar mengimani syair yang ada di lagu itu. Dan orang yang mendengar lagu itu juga ketika dia tahu not lagu itu salah dia akan terganggu. Saya nado jok doi masa di HKBP akan nama lisik-lisik molo atar di boto not atar fals rupani. Anggodongan na asing nai na diri pudo rupani na tersentuh ala ni lungun ni rohana amang tahe. Tung dapok rohana do roede. Hape nama lisik do. Dang alani na tersentuh ibana di
pasal lungun ni roha. Ala di panok noti ma mulo pola tolu hali malisi katong nga asing benua ini. Jadi naneng dohonon rupani disi molotung adong pe pangatusyo tataringo tu noti unang ganggu dongammu nama kilala hoto dini edde. Ai di parhato potibana do jamita do edde tu ibana. Aka parari kami sope sian rohana yes do on mangedde honedde. Anggota guru tasuku tu aka na ubotono dak piga na sesuai no na dedde honai. Alai anggo mimik nai disi dapok do. Molodang di patuduh partitur kori toho do sudah edeni halaki. Karena syair itu benar-benar ditunjukkan sesuai mimik. Ido monang ta malo dihita patuduhon mimik sesuai egde. Jadi pos rohaku rupani diganup aka parmingguon nata patupa sian partodion dohot rohana hot dohita mangedehon edde. Molo dakyado peta bege edde betapa hohom tabege dong ata nama boto. Molo rosu dorohata neng mangedehon nange tay huton. Molo salah hitaotik betapa nange suarata asa unang terganggu aka naubotosa. Ima taringo tu paredeoni. Napaduahon diajari perpesalme dohita asa takas rupani dihita adok panidangion. Panidangion yaitu menyatakan bahwa Allah itulah raja di atas segala raja. Tidak ada yang lebih besar kuasanya daripada Allah. Ada pengakuan iman bahwa Allah itulah pencipta atas segala sesuatu. Allah itulah yang memiliki kuasa atas segala sesuatu. Di dunia ini sekalipun banyak kuasa, tetapi kuasa itu bukanlah kuasa yang harus kita sembah. Hanya Allah lah sebagai raja, kuasanya lah yang harus kita sembah. Adong pengakuan, ikut debatado si soboko, ikon manukap, marsoba, marsinggang doau tujolo ni ibana. Jojor rupani di patorang parpesal menon. Songod dia do parsobao ni akahalak na porsea tu debata. Marnida hinauli ni portibion. Manukap, marsoba, marsinggang. Manukap, marsoba, marsinggang patuduhon. Hamet metotta doi diadopan ni debata. Hamet metotta diadopan habal gaon ni debata iko manukap dohita. Manukap nomor lapatan mai kita ini ternyata tidak ada apa-apanya. Jadi kita merendahkan hati kita menyembah Allah, marsinggang dengan sujud memohon pengampunan dosa. Kita orang yang tidak dilayakkan menjadi dilayakkan disebut sebagai anaknya yang terkasih. Di nama nobba debatape ikut di bagasan hatoruhon niro hado. Di nama muji debatape ikut di bagasan ias niro hado. Dina mama kulingi debata marhite akatangiang dohot pakatayota tu debata ikut di bagasan rohana marsitutu do. Ala taboto debata di bagasan habadiaon na debana hot rohita siap perdagingon rohita siap kaportibion. Jadi agar kita menyatu dengan kekudusan Allah, kita harus mengosongkan diri kita, merendahkan hati kita, menyucikan hati kita dengan hati yang sungguh-sungguh dan tulus, maka kita akan bersatu dengan kekudusan Allah. Nah dua iman agabe si panorangion nih turpukotu hita marhite perpesalmen. Adong hagir giron itu di dinalaho mamuji debata marhite paredeon jala adong panadayo diri jumolo di pahiyas roha pikiran asa pajupang dohot debata. Di patutoru roha adorang so pajupang dohot debata. Dung makuling giring-giring masuk maparmingguon itur ganup dohita tanpa dipandu martangiang nahohom. Di sana kita sudah mengundang biarlah Allah yang tetap menaungi maperbadiai asa homi parpunguanon dang songon punguan rapot ni jolma ala di batado na manguluho. Ala homi do parmingguoni jala badia tod dini de batado na mangingani hita ganup. Alay dong di ayat pawaluhon sahatu ayat pasapuluh sadahon disitarida ma ibadah yang tidak benar yang dicontohkan dari kehidupan umat Israel. Dina kaluar nasida sian Mesir merdalam menasida 40 tahun di sepanjang padang gurun nani uluhon ni si Musa.
Topet ma madonokon huta masa do meriba ala danga dong ai di simarungutungu do halak Israel. Bado Musa ai mati keheusa do hami bainom muson. Ai danga dong bede bata molo songono. Mereka menguji Allah. Sejauh mana kuasa Allah itu bisa memperlengkapi kehidupan mereka. Jadi seolah-olah ketika mereka keluar dari Mesir itu, ketika Tuhan tidak memperlengkapi, mereka akan menuntut. Berarti tidak ada kepercayaan yang penuh kepada Tuhan. Dungi Roma si Musa. Waduh Tuhan ngamarungu tungu ton. Roma debata. Takang nai rohani halak Israelon. Disi borhat nasida siam Mesir. Takas do toktong do hupar bohali. Alai disi roha maolon. Diuji doau. Disungguli do rimasu. Didokdo. Nasotuk do tangan ni Jehovah mengalihon aik tuhita. Itu adalah sifat orang yang menguji, manang memancing amarah, diuji, disungguli rimas nih debata. Musa sebagai manusia pastinya dia langsung berbicara kepada Tuhan. Tuhan, ngamarungu tungu bebang somi, nunga dilului yaek, nga disukun, olak ni dia do huasom, boi, mangaradoti, do mangaramoti, bangsoon. Allah berkata, tongkat yang ada padamu itu ketika membelah laut Teberau, pukulkan juga lah ke batu. Maka keluarlah air. Siani terlongang do halak Israel. Bah, pui keluar air sian sada batu. Alai dung minum nasida ngalupa nasida musi taringok tu ke ajaibani. Ima hatak kangon ni rohani halak Israel. Songoni donang gabe sunggul-sunggul tu hita ganuk. Ada saatnya kita ini benar-benar ada di situasi pergumulan yang sangat berat. Kemudian Tuhan menjawab, keajaiban datang. Ketika keajaiban datang, maka kita langsung terima kasih. Tetapi hari esoknya kita sudah lupa. Jelas Tuhan Yesus mengatakan, ketika mujizat itu kamu terima, jangan lupakan, puji Tuhan. Laho tu bagas joro, puji toktong debata. Jadi iman, penyembahan kepada Tuhan itu, ketika di dalam pergumulan, kemudian pergumulan itu mendapat jawaban dari Allah, kita mendapatkan solusi, di hari esoknya kita lagi lupa dengan Allah, itu sama saja kita tidak mengakui kemahakuasaan Allah. Dungro alus ni debata di patuduho tu hita mujizat, longang hita, dung marsogok nai muse, taulahi mabain akan najat, itu bukanlah ciri orang yang benar-benar mengimani kuasa Allah. Allah ni dihamu akamang do hotinang. Molo ta bilang-bilangi do tutu. Ugo dang do pasu-pasu dapot tita sian rimas ni debata. Jaulah molo terperbedik kodo. Ugo dang ado tauloi najat daripada nadenggan. Allah tabay do ala satta daging dope jala di portibiod dope. Tetapi marilah kita lihat Allah itu. Sekalipun kita menyadari lebih banyak kekurangan yang kita lakukan, Allah masih tetap lebih banyak memberi kebaikan kepada kita. Itulah luar biasanya Allah itu. Dan ugo dengan rimas ni debata mamakulingi hita Allah ni akahajahatota. Alai ugo dengan doholongna mamakulingi hita marhite akapasupasuna diganuk akapangalausiota tupatikna. Borhat tusi tubuh madihita pangatusion ne baru marhite minggu okulion. Unang beta sungguli rimas ni debata. Songod dia doyanakon na manungguli rimas ni na tua-tua. Songoni manang hita na manungguli rimas ni debata. Takang ni rohai. Unang be adong dihita. Tutu jala tohodo. Perdagingon hajol maudo na adong dihitaon. Tetapi jangan lupa. Sekalipun kita ini memiliki tubuh badania, kita ini memiliki tubuh rohania atau surgawi. Jadi itu tidak terlepas. Itu seperti mata uang logam. Kita sekarang yang di dunia ini masih memiliki tubuh badania. Tetapi kita ini juga adalah memiliki tubuh surgawi, di mana ada Tuhan di dalam diri kita. Unang marlauk, takang ni roha, jugul ni roha, saluhutna akan hobar tusi, dao jala siding mai siak kita. Akahalak na takang roha, dak siat hata tusi. Ay marguru tu pikiran na doy bana. Akahalak na takang roha, dang boy dapoti ganuk akapoda siya dongan na. Ay ibana do merasa selalu benar. Jadi tidak ada orang yang benar-benar
bisa menerima pendapat orang lain ketika dia mengeraskan hatinya. Tidak ada artinya. Salpudo salhutna. Haposooni salpudo. Hamoraoni pe mergati sori doiro. Jala salhutna akka hinauli ni portibio pe salpudo. Dolok na boy masursur do. Sungai pe na boy marsik do. Tao pe salhut na boy do marsik. Jadi Allah dang hati upak kita do hinauli ni portibion, dang hati upak kita muse umurta saya manok tong poso, saya manok tong gogo, saya manok tong hipas. Jadi betapa labo bema parrohota. Hapor siot taima tapamanat bohado tutuali Tuhan. Di naung lam jonok tiki parningotan ari hamamatem. Nunga songo dia huorom diriku dinalaho manirang nadenggasyan najat. Asa tama au parsidohot tuhaluaon mudar naung durus dihau pinur silangi. Kita lihat Petrus juga tidak bisa menguasai diri. Jadi di masa-masa pasion ini banyak tantangan iman kepada kita masing-masing. Apakah kita benar-benar setia? Apakah kita mengeraskan hati kita atau menerima Kristus itu tetap berdiam di dalam hati kita? Akan natakang roha, akan na jugul di bagasan parrohaon unang be adongi ala nunga gabe aka anak ni debata hita. Tung masay tabuhiya dua kamang doho tinang di bagasa parsaora pe mololabok parrohaon. Tung masay rosuhiya dua kamang doho tinang di bagasan keluarga pe mololabok parrohaon. Ay molo terlalu keras pe baik di parrohaon baik di pakkatayon betahuta dosa luhut na adong di samping na. Ise manolo hudul di samping ni idang adong. Manangolo hita hulak kita sa halak kita, hulak kita makatahatay songoni, pastinya kita tidak akan nyaman. Jadi yang dicari orang itu ialah orang yang dengan lemah lembut menyampaikan kata-kata tetapi dia mengedukasi. Daripada orang yang emosional, dia tujuannya untuk mendidik tetapi ada emosi. Jadi orang langsung tidak nyaman lagi duduk di situ. Marhite hapor siotaon, marhite hatani debata di buku poda pe di dokbri. Ay hatana labuk mardongan bisuk tuk doi paubahon rohanya kajol manadau sia debata. Ay akahata nalabok dohot nabisuki martod di doi hobar tu hatani debata. Akaparoha nalabok mahitaon saluhutna. Naparpudi ma dihamu akamang dohotinang taringo tu na beribadah. Eporus Justin Sihombing dia menyatakan kalimat ini. Ibadahmu adalah hidupmu, hidupmu adalah ibadahmu. Jadi ibadah itu tidak hanya sebatas ritual atau rutinitas. Ibadah itu benar-benar ada aksi nyata. Ibadah yang kita ikuti setiap hari minggunya, refleksinya untuk 6 hari. Kita hanya kurang lebih 2 jam di sini. Tetapi di dalam kurang lebih 2 jam ini kita menghadapi 6 hari. Bagaimana firman Tuhan ini mengajari kita menjalani kehidupan di dalam 6 hari ke depan berdasarkan kepada firman Tuhan di hari sekarang. Tuk dohatani debata, mamakulingi hamu, paluaho kamu siap permaraan akamang dohotinang di bagasan naono marion. Tuk dohatani debata, mangalusi akasihol ni rohamuna, molo dihapor sehamu, hatani debata na jinalomuna, madalani ari tu onom ari naneng. Atong husuk mamuse. Dia do na mangojar rohamuna, ubahin na losok rohamuna marminggu. Gudang do rupani adong terdapot di akka huria. Moliate mamolo di huria tor rupani di minggu siang agak seimbang dope ama dohot ina. Alay molo di huria na asing nga gudangon na mabalu secara kehadiran. Alaholan ina nama natarida disi. Takuboto akka ina noaeng na so dipersiap po doon nga kaseragam tertentu to akka ama. Ubahin na utoropan ina di parmingguon khusus na di HKBP. O pelungon ni roha doon. Mudah-mudahan di HKBP bonangon tak terjadi si songoni. Alay molo di si amatay di si manian inatay. Hubereng bamulyate maalang ako tawdangi molo songo kita hami di huta. Dakpola somal do peberengon alay ala perkembangan na zaman nga somal. Ra mardala na mata do tinata molo na maila di atopo dongamu titurnin na do rupani. Alay ala ni di topo dongan na di topo tamatay madongan na malas marminggo kabila malas may bana.
Aladang olo inatay madongani ibana. Jadi gabe suhardo rupani hata topoton. Molo songoni adong siak kita aka amatak kainang bonang polos samu ditopo takana sudinggan. Ala gabe mago do ibana muse. Jadi ikut tuwa kana denggad do masih topotan. Molo hiralosok do rohani amattai beparinggas samu. Paringgas samu marhite songo dia macarane aka inata manosoya ka amata. Bahkan boy do aka yanakon mamicang amata. Do gudangan berhasil yanakon manang pahupu mamicang amata. Ay perokok berak do tungopung non. Anak na pedang boy mamicangon. Bay ma. Istri na pedang boy mamicangon. Ale isi na boy mamicangi. Pahupu na. Aku tidak mau dipangku opung. Opung bau rokok nih. Mang todiki. Dangolobe macam rokok. Alaniaha ada kerinduan dia harus menggendong cucunya ini. Tetapi cucunya ini tidak mau digendong oleh opungnya yang perokok tadi. HP asa tu sehat na dunia nepung non. Alay ala pahopu na mamakulingi mana. Betul lungu maruhana muba may mana. Adong nong muba di sona la songoni. Ala guda kubereng naking akaamatan na senyum. Basa yang gia molate may Tuhan. Ala nang wakay nata menegora kamata jarang do berhasil. Alay molo anak kon na mungkin mamicang anggon 80% gudang do na berhasil. Bahkan molo pahopu na mamicang 100% murni berhasil do. Jitar pasu-pasu mahamati akamang do tinang dilas niroha hapor seaon do tod di nama rolopolop mamuji debata amin martangiang mahita. Nunga hujalo hami hatam na badiaw na Tuhan na mangajari hami asa toktong mangaranap hami tuha badiaon mi ay hodo perlinggoman namin natutu. Takka sale Tuhan pamulu sa do portibion salpu do saluhut na. Alay dang salpu asi ni roham tu akahalak na porsea diho. Takas do ditadaho ale Tuhan ruas ni huriam naro di parminggon arianon. Sulikit manasida. Ganup akasihol ni rohan na adong di nasida marhite tangiang na. Tunghoma na pasaw to ni Bartolomo ni roham. Molo tungadong ruas ni huriam na di bagasan hagaleon ni pamatang. Rudut dohot pojot ni rohan ng pikiran. Homa ale Tuhan napalubak ko ni. Pos dorohan nami. Radedo saluhut nadi adopanmu. Takas tutua le Tuhan nung ngalam jonok. Ima ari parningotan ari hamamatem. Lamlehom matuhami roha panadayon. Asa hutadahami diri nami. Huparbadiay hami diri nami. Asa taruli hami dihaluaw na naing buanom mutuhami. Iyas hami marhite mudarmo nadurusi. Husol-soli hami dole Tuhan dosa na huulaho kami. Marpamuati maroham marnida hami. Di bagasan Kristus Yesus martangiak kami. Amin. Tapuji Tuhata. Marhite buku ede nomor 525 ayat sada dohot udutna huhut papungu pilihan na paduahon. Amin.
yakom ma peliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dot na saulibasa na maliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mi tu hami. Pelian nami tuho. Saya jalom may gabi wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasyang hami pelianon. Pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehun matu hami sadarion hangolua siapari, saya sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Disodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaorhon madamena tuto ditabe. Rim mahita jongjong. Muliate mata pasaha tutuhata pardenggan basai, ala asi dohot holong ni rohana, mangaramoti dohot mamasu-masu hita di parminggota sadarion. Marsanga matuhata marhite edeta, martinangi matuhata diganup akatangyangta. Jalohamu mabohal partodion nasian hata ni debata. Asa margogo hita, di nalaho madala ni ari ning uluta, di bagasan na sa mingguon. Hora selamat hari minggu ma dihita saluhutna. Tuhan rohangon waki tunda mejala